Tha sinn ag ionnsachadh mu dheidhinn mìosan den bhliadhna. Tha 12 mìos anns aon bhliadhna. 'S e am Faoilleach a' chiad mhìos. Am Faoilleach, an Gearran, am Màrt, an Giblean, an Cèitean, an t-Ògmhios, an t-Iuchar, an Lùnastal, an t-Sultain, an Dàmhair, an Samhain, an Dùbhlachd. Can na mìosan còmhla rium. Am Faoilleach, am Faoilleach, an Gearran, an Gearran, am Màrt, am Màrt, an Giblean, an Giblean, an Cèitean, an Cèitean, an t-Ògmhios, an t-Ògmhios, an t-Iuchar, an t-Iuchar, an Lùnastal, an Lùnastal, an t-Sultain, an t-Sultain, an Dàmhair, an Dàmhair, an t-Samhain, an t-Samhain, an Dùbhlachd, an Dùbhlachd. Mìosan den bhliadhna: am Faoilleach, an Gearran, am Màrt, an Giblean, an Cèitean, an t-Ògmhios, an t-Iuchar, an Lùnastal, an t-Sultain, an Dàmhair, an t-Samhain, an Dùbhlachd. Cuir na mìosan dhan òrdugh ceart. A' chiad mhìos, am Faoilleach, ceart. An dàrna mìos, an Gearran, glè mhath. An treasamh mìos, ceart, am Màrt. An ceathramh mìos, an Giblean. Cuir na mìosan dhan òrdugh ceart. An còigeamh mìos, an Cèitean. An uair sin an t-Ògmhios. Às dèidh an t-Ògmhios, an t-Iuchar, math. Agus às dèidh an t-Iuchair, an Lùnastal, glè mhath. Cuir na mìosan dhan òrdugh ceart. An naoidheamh mìos, an t-Sultain, math. An uair sin an Dàmhair, ceart. An uair sin an t-Samhain, glè mhath. An uair sin am mìos mu dheireadh sa bhliadhna, an Dùbhlachd, glè mhath. Coimhead air na mìosan, dè am mìos a tha air falbh? An Giblean, glè mhath. Dè am mìos a tha ro an Giblean? Am Màrt. Dè am mìos a tha tighinn às dèidh an Giblean? An Cèitean. Dè am mìos a tha air falbh? Ceart, an t-Iuchar. Dè am mìos a tha ro an t-Iuchar? An t-Ògmhios. Dè am mìos a tha tighinn às dèidh an t-Iuchair? An Lùnastal, glè mhath. Dùbhlan dhutsa. Sgrìobh na mìosan air pìosan pàipeir agus cuir iad anns an òrdugh ceart. Tha mi an dòchas gun tèid gu math leat. Tìoraidh!